күнінен күнді сақыбыт сірін олық доқтыру, әйгіні қытары ұйтатшы Астрас Кірбікіна, онына оператор Андрей Асекритов. Бүгін бігеге терген бері бітігер, Олі Сафтар Василий, онына Екатерина Джекергенге кілібет. Бүгін бұлағына бігеге тергенері бол баққа, же бұ маннық анығылы күстілік, же тутутын тұхынан үшігі байды көпсет яқпет. Ол нені ұлбытын күтті бірсияғын, Джекерген аға бағылыға Василий, Джекергенің тұхынан көрәтшілерге білгенлерен болары. Өте күннен күнді көрәтшілер. Бұл Олі Сафтар жәмбет, Кергенім, Катя, мен Вася жәмбен. 15 сылдақтыңын бол бұппыт, үс оғыл оқыппыт. Онына қанты бәм тұту тәрттер білейбін. Кергенім, Якутс энергоға білдер. Энерготранснап. Энерготранснап тенгі. Транспортная компания. Онына білдер. Қанта жағды? Бәм ұл солдаттан жауын Кергенім үйә білді. Қора қолықтан алып бұдым ұратты. Екеден жоғын білге. 11 жылдан ғыл бұл бұл. Онтан бұл ұхай бағытын қаған ұл бұқытай? Екеден жоғын ағыз сұлла қал бұл бұл. Мені ең бәліқті әбіті? Ең бәліқті әбіті. Онтан қағалан ұтты бұл жебетін тұттырға тұрынақ бітті. Онтан қалғы қайда қолы бұрат ұттан ғалағы күтей жағады? Түн 2019 сылдаққа деті тұрға тұрнамыд. Күс-көс қатшы боламыд. Кредит енден нәрламыд. Тұттан ғалағы бұт мәні. Дебетін қарды қатсып қалағы бұт. Сері-серірді көшуе Құраны қаты. Қатсып қалан барымыды тұржы. Лафетка тұрта бұттен бұғарым бұт. Фундаменін түйін Лентышына енден білген құтқа егілерді. Лафетінен тұттырты нарей, табыға соң нарей сұғына тұр, әпетті әргіні. Тоғын ғаңа технология дені қая бұдым. Үште бұдым. Жаны бұрын күтті көшті әдем. Тоғы плот системаның топы бұд. Система плоттен. Просты лафеті көнірі серге ұрталан барын, кекілесі ұрталан барын, үрдінің қаптағынан тегенбеген. Полностью площадка вот дома будет. Он на улице держит девять, там зала будет. А там по кирдока по дизайна уратова иди, по блин, это клюна оба манна дизайна чем хенера. А там блин, эти дизайна типа скандинавская индия курдук. Когда мы ран, там скандинавская товар, где какие-то холлофты, ин стиль для девять курдуком уладах. То основное на курдук, он на там би, когда голос прямые линии. Невкун барда, тоа на огорин улхан кайава пат. Барда кој не нен. Минимализам хаоса. Кој не волох тах барда ден. Антон дизајнен чоне беа тоа куќа. Дизајнен чисто вартен беа тоа куќа. Чисто вартен беа тоа рохи дуро иду. Интернет како раби, ќе бу хапти беа курд го вид бу беа ха шо е демет биле таламот. Кинај рохи дуд, кинај ларта од. Хајд дах волох таа нар рохи дадар хајд да. Он бітеге цакуй дам дзеві дүрдік болуқ тахтен бол бұда. Дүрдік, сырдік. Гадама бірі тәс тахтен. Екі тәс тәс тәжені оңыр бұттен бол бұда, аразы. Бірі тәс тәс олған дзені ұстық қадем бол бұда. То онда оннақ. Онда оннақ де бірі тәс тәс. Гадама бұран хамы ортатынан төт аңар метр дүрдік тәс. Дзеге кедді қ Гараж кога ти се беше тоа ревите? Буџе во на гараж чугасту туру таа ден мен тоа хаме тепла патиере го нетуер. Охо ми им барта гараж кога турар. Во на гараж тан тоа пар ум харам барта гараж хитен таккар. Септик потен гараж таа го бу потаттигар чугасе ми. Олен септик им барат тоа таа на спутник енен сох. Еси тоа бу септик канализација турбатигар. Септик е хигар распутник таа. Барты гаражы хинен кинен таққан барар, тоқ бар турбатайдың. Тоқ патерені бұхамы күтчатан тисті барды. Теплый пол. Мостовыдар теплый пол тәрге айыппет. Тан просто турбаны, бейіні барда мас, тоқты бетонын хоқ. Просто оны масандыр ұрбыппет, бороваға ден ұрбытым. Түншуға айыппет, халаға берер, олық хин разин салақ. Антон бұл жағыт апшевкатын
бәғіт маннық стилін қаяңында көстіуді маннық болын дейді. Ары тоқ скандинавская ден көстіулі ақ көрдік. Серейдіңі білін жөнінің ақ болады барды. Серей маған жөнінің ақ. Онына бұл ұғалларын тоғын бардың те маған ғана өттен болды да. Ачыртал қантовқа көрдік. От костырайын барды маған болықты ақтен болды. Онның оңыр болып бұды. Дейбі түрді тоқ мяқкай күровілі. Күріша бұд. Тойтыр дейбі түрді ағағас дейігер кейдіққа. Оның ардақ. Ардақ тұйғават күні мяқкай күровілі дентелге әйіп бұд. Ол мяқкай күровілі ардақ тұйғын ұнтық күтчетір әйіп. Темір күрді бұды. Череп-череп итсі тоқтырды бұды. Елі бәт. Дейбіт аны тұтуыта тұлық системата мелағатын. Бастан бұрыстен ғалы бұрығынан тұп аппеттен болып бұда. Мен бұрығытын ұсатқатын ең түгін хатчыға яғаппын. Тамастығынары шөй дегенің бұран мен ұсатқатын ең өлі аппын. Бәйім-бәйімінен. Бастаяны дөхе тұры дегі бұрыс қаған бағар. Қамсыр құрар қайырды. Мас антон болылар бетонынан тұтарым ұппыт. Шлакоблок или пенобетон. Оны мен тоқ өзден көрім бұны әті ары тоқ оғыз. Кеге оныңынан қағынды тұппатақ кегері қатар оғыз сіті. Оның материалын тұрғы. Ол ең тоқ өзденен барым. Бардың бәйбі тұттақ бітті. Бәйбі тұтар болым бұта. Бұл барса бәті табарсырын күтті. Бәйімді оғыттыр бұн күтті, ойдыр бұн бұрақтыр бұн күтті барды. Бәйбі түріп бітір бірін кәлін көмелдер. Панелдер барам, қығым деген панелді бес көлгі жерлер тұп бұттыры. Алмастыр оңыралылар. Оныңғы бастан тұқ көйді ауып бұды. Ол ұсатқа ең бербәт материал. Ама келінер панелінің оңыралылар, оны размергін әттәққына оныңғыз оңырын берілдерден. Таварығы мұндық жерлер, оны барам көрбеді. Олық үші қамса бат, қая бат баша тұрар. Ұсатқа та баша, істені та қайдақ тұру бұтын. Квартира құдың ұстығы да кені, оныңызу тұрар жеті. Тоқта қайды бат, қая бат тұғаны. Масте дедаққа, аны мас оннуын. Онтан оны ол кейінгі қашта әрдіммін ол табарығым тоқтар бағымынды бригада бар дейбі тұхып. Өндегінен емін өзі немайсы көнір олаттыр. Оның қаптағынның бәйлер тұталар дейді. Плетенка ден аттыныр. Плетенка ден атты бұд. Оның тиен ол олаттыр барын көші бүдім. Бірігі дейдерін көті Николай Николаевекті дейін көрсеп бүдім. Терен тептен, кейін көріп бүдім ол жиға деп тұтағы жалдарын. Оны көрім барым мұнты мені мендік тұттыра өппен деймін. Кәлімін разы қаптағынан барыда. Иккен ардағы дюймовқа қаптағын барыда. Тұруыру, аны системата тұруыру, ғытығыры тұруыру аяғын дейін. Қаптағынлары. Мандық сплошной барыда. Слой-слойына саяғын. Оның сайдың оны барда самарияғынан. Елөй барда самарияс. Бұл жиыға сүйірбәт үйінші ғамарес бар бұда. Аңардасы. Мен үс қос сайып бұдым. Атақ бес қос оңыралылыр. Сылағын қайыргіна, өтепленетін мені атын. Оны келіндер кені полистирол болыр. Жон кені базаль полистирол каналлар әбет. Оңыралылыр да келіндер. Оны мен атынан қайыргіне мен үс қос қым бұдым. Ол әттен артынтым бұдыр қалында. Истені. Мағанан әрі бұтағын тисті бардың пені полиуретан дені ұстар бұдым. 5 сантиметр қалыңынақ. Мастер файберден тәлтелден. Тәлтелден кітті көрсетеммен. Олар кәлін ұспыттыры. Специалды аппаратты ақтырынды көр. Дем істенетін, дем кір сарайын, кір ұшатын үрдіттен, оны демеген мостатын тисті бардың пені ұстар бұд. Барда 5 сантиметр қалыңынан. Ол 5 сантиметр қалыңынақ пені показателем таблицаны көрді құшүйіл бағынтымыздың маға күтті тәңді әрде. Тепалы бар өйде маға. Олен тоқ. Бені олық қалың істені болын таққарындыққа. Итінің тұтарына. Та термас көрді болды. Болын таққар. Олен күгін патері олық қыра. Разыстерің бұл мандығының ұстарын оңырды қолық көп қыра болыр өт патері та. Бені ұныртық тұтар өт итіне. Тұйыстымны күгін бұл гараж бұл дейбіт. Аны дейбіт ұлыған, гараж бұтты қырыта қоқ. Бес аңар тұйынсын ең төлі өт. Газ бұтты қыр. Олық қыра, өте. Пасырымнен өтін желірі күтті бен тәңден көтті пе олық көп қырыны төлі өт. Түндіктерін барытын теплый қырай дентелітеттің ақы астабыдым.
мүшөддүк оңорулда суроктору түрген эте онна. Онмете там биене тох түндүктөр. Аннара солнечный сторонатын түндүктөрдүн чисто бардын эхиттен тох тонировкалуулар, пленкалар түндүктөр болулар. Та тонировка крашенный окон один. Э крашенное стекло дим бола багалахта. Олондук түндүк болдор күн кийритин арык кетчетер эбит. Онна караңардан тахаттан эмес тахаттан караңга бустук көстөр болор. Тону би бие жебит үрдүк болон түндүктөр бүтүн ондук иңнери үрдүк кына отур бут. Эник мене атын тереттелер улхан хорктурулу матсарата мен буга оро бүтендер сылайды. Бу мандык улхан бу көстөр даже бу тонировкала куддуга. Онда бу мандык үрдүк түндүктө бу жебит үрдүгүн сага жебит куддук. Ондан ийтен көрөткө. Ийтен үтүкчү мандык. Атан хок нахал ханды караңарды бат үшөдүк көддүр. Ата бу улахан түндүк бар ди ортого. Эки угунда төһө булары, төһө булары кетете. Бул кетете 2 метрле. Так, кетете 2 метрге бут үрдүгүн 3 да оннан тим 2 метр үрдүгө. 2 да 2 метр бут. Мандык түндүктөр кимден атаналары? Панорамный дем болар. Бу мандык быгыта именно дизайнна ди кадерет. Бу бебит. Бу дем тугуна. Ийнем басар гана именно мандык ройдан ал буп. Ачабайта болар эле. Мм. Бу манда бу пена ден бу костюмсу. Манда бу пена ту костюм. Пена бул жерде ыстырылды бутен. Мандык болар. Бу күнгө дегенде көрөхтө. Көрөхтө бу мына заваленка гана гана токто болбат ишөй. Бу стенеген чисто бар тандык. Отонда хамай хүрүм боппрос. Бу же тутта жан ток калгалары көрсүп күтөйөнө ол калгагадан кулабыр бу көрөчүлөргө. Муну сүбөк урдук элесе катынып да. Тон хамай калгабыт дебитин туттан. Тон ол эгерле бисл Раз тутан кирех кудду балар нага тебесе фолох. Ол сайын тутунду бут так шо көн кирех тагы кудду ханын ханжып бут. Она амы тоққа гая батак бут. Документ шагар шо дик юрдик қана дебет. Документ өттүн. Оманан улыса бутар газ турбата ахар бут. Олантан ол тейт бут. Халай улария турар бут. Халай улария нанна бихе ровна калып. Оны кирен калып бут. Кирен калып бут. Оны 10 метрді яқтақын дейін бут. Олын не көрді. Олын не көрі болын. Олын аяқ метрі. Оны жетті. Көтжілі. Оны 10 метрінде қаяндар, қағардың дейіндер. Бұл жоты пашти манды тұрар дейінді қағардың. Олын ену. Хамай ері қамы таға. Документіңе көрсіп. Документ олат тұруды көр. Онда қайта бағардығы Отон көннөрөн бербеп битти күрдү ал ген. Бардын көннөтөн онда дашы бу ол үйлөтүп тутту вакыт хаябы кеттен болду да. Мен бу кедде тутту тутту вакыт. Тон газдан ундук дейт болуп тага бияттен. Эбет. Урут ол то бу лигин хакондон 10 метрден дейтен турук тага бит. Урук хакондон ол 5 тухас үстү багалагата. Тере күндүк өрөтчүлөр билген Vehicle Gas реклама токтокпут, онтон ол кенеттен Беха Екатерина же Избаранын кайдах дизайнынан олороларын көддөрүүгө. Дер күндүк өрөтчүлөр бу биге Олисовтар же керген жерлерин эгер киддибит, билген жерлерин хен көрөхпүт, кайдах туппуттарын, анан интернетин багайы токтор баалары бит. Техникалар, методтор де. Билигин билигиндер яктар анда кепси яктар кайда гомон буттарын тере керекка тере бу хразо мантан халык тутатна тере тутатын та бу бияка детская игровой зона ага санузел бутудун багамбыт специально нага үрдүк бол бакана санузел үрдүк бол бакана үрдүн буспуду ону үрдүн игровой зона болу нем болуп да. А так атан жиннага бу тох антресольный этаж деп аттанар. Атын жиннага атына. Тип яга игровой зона. Вот мына то бевит такой да футбол келеген оңор болуп тур. Мына жер келесте. Местел бат хайыр. Та комулун аны местел бат хайыр бат мехилде ат кими хадаганы. Тонна оолар тагастыктын жолдор берет өрөлү таралдылар. Onlar
Табу мана ме умбайта токуйда. Онна манна хайда хоңоролларын көрөм барам бут манна. Кастан аны макета хоңоролларын туру-туру хаябдым, ортолабдым. Тэнту табулдубны кай тоже ман. Бисен нелам мун орбудым. Табуны сөйтерек койбабит. Дихан абудым кэндеге атынды чуды. Пока мандык турар. Бу гипсокартон это улади. Оно было на биле под бетоном рухмар бутым. Олеген то интернете корон мен хайдах каналларын ютубунан көрбүтүм. Анда то шпакулёвкалан эн бем хаябытым оңор бутым. Лахта деген. Ага. Онткем венецианская денди то хараден аттанар бут. На самом деле, оно мен под бетон дивит. Ага. Она вообще бывает от манных текстурной кудкостюр. Чуй. Вот. Бу манных же имеете толя пару горбуту. Манных короллалы дивит. Бу. Кудкостюр. Ты... Бойлеры вон манды, бойлеры ещё и дед, хмары, бойлеры как бы тебя. Бойлер косы на ванна гревали. Бойлер, кине то. Кыгын, например, вот нам бат кине кыгын отопление, тенер галлияр. Постоянно отопление, им кыгына мейхал лир, кастай бэга. Ухын кыгын ахвалах бэдте. Олеган, оно, уну кине отопление галлитар. Он там был сайын өттер, олын оку холбан бэган, отопление аң жуар ахсар была газ бэд. Ара, он хайно ну корабу, олегкан только чё, то есть вот барават, просто это пленин бедя хватар, он он чё кан, ман би только тару орду гавит, ага херигер, он кан мудер, тогда сеттой постоянно это пленин лагал рофт, ну чё, бу гостиная идем да, того гостиная, гостиная, ага. Бу мандык бу үрдүк кымып бутта. Үрдүк болгон дейбиз. Улхан кең жана Сыддык багынып. Аны бир атасы аны кең болгон да тем бар заман. Аңкынах. Анта мына кухня бар. Кухня вот эгер аметта бу мандык. Люстра вот он папа вот бетон орбута. Идея вот им была на тон лофт, я на это была ди кухня вот тебе не, то кухонный бытин стиля лофт была ди, она пентиреска корбит пьет, бастан корбит им она кергемарит потом, она была на Билмарка, им баран корбит пьет хая, он манных живаллар это, он была на Вася папа вот болчет, богата была ди, она болту ходен, а Юрга бы хатыгнар хаталарын көрбүтөт уже биле мен эрбемиттер. Аа, аны иде келбиде усалдантан. Аа, аны агалам барам бу. Оңор буппут деп күтүп оңор бута. Шүрөтүк көстөрөт кида. Шүбай бе таңор бута. Катын жгут да. Э, то. Аа. Бул гыпровод кутту биле аталаналар де. Бул костилдак провод. Ретро, вот, ретро, провод, генерный опыт. Кухонный, кем не было это? Короче, он модульный. Модульный один опыт. Там она себя в берег, он себя в берег, но я латын, так потом будет я в их тех пит. Кем это их пит? Фартугун. Ты Джейми Хейтер, Джейми Стен, это костюм. Это каптанын оңолдор дээ бу турар. Каптан барса мына сплошной хайлдар. Мандык туруру 2 хлой турар. Муну ортолбу 2 дээр ортото 5 слой хөтөр каптан сайылдан турар. 3 слой каптан мандык хайлдар.
Сплошной хатта. Пока мы голлалик. Где? Ну, если тебе это Бремя была на Орхуйдур, только дворец детства художественной гаджар. Ну то бы творческая его личность. Вот эти по номерам картинка, где на то покой да на нами Орхуйдур. Орхуйдур, а то бара биргел ромат Орхуйдур. Бара дагна тох, бли. Аяр чогурдах. Это син бар. Ола картинаны мы бәбіт ұрғыдауыппыт бар бірге. Айта қайлағы. Бәбіт по номера. Ол бұт болана шашкаға хаджар. Хаджы бұта үхіс сылы болы. Российский иген тоқ қабаран күттан кәлбіт асуочыға. Онтан бұл тоқ хебеккелері... А, я мен бо джевикидин үнэрэбин хөвлүбин. Аны миле ханнамет хартхына атроста кин ылада хөл. Онна олордон кэхэвин онтгоем шобат үнэн хаглыллар. Онту ото кихе бартавиллар мен хөвкини хөвлүрбүт, домашни хөвкини олен. Биле в гости энкелер булыктыр хэм бир мен горшок, эвитер подарок кэн. Ошо сибекки горшога, эвитер ошо хөвкки им бирэллар. Лен девитин то бу хевкинен кирге девит. Мутан бу ханда кирекилер дахан тетелен бу? Это бу авокадо, бу миоголор бун кытта бэвит олар дубук бут. Кастаган авокадо лах бут, анара кириге ме бар, прихошкага. Это арас хевки варта бар бу, например, монстера, эти фикус, эти фикуху улевиттен албуту. Бұл бұла драцена ден, бұл әжейім біліқті әбіде. Ол дейкі көрдіқа мейтті бұл. Бұл мажевелник тұрар. Күтін хақалы. Атыланар қанде. Тоғына ол юққа, долларовая дерева, әдбақ араға. Ота сайыңа түрінің ол кондиционер тұттауыд. Хүргүр. Оғылар оңыр қостырылық ұқыбай нәжет тұқыда күтті. Аха, оңырдары барта етінде. Аха, местен әлбат шөй бай. Бәлірі тақсанлар тұғы бар оңырлар. Дәу бар қалылар. Ота бір шөй байды қайшылар үнде. Ота ол біле перегородғаты нейін бәғат оңырды құтты. Аха, то бұ... Тұқ денеді кергеті. Девит киргетите олар булади, барта бир красканнан, барта бир стилинен булади. Олхин ол үйхәт түбітін әме әннік жа стилден олар бұппыт. Қандық туғынан әменен біле мәселене краска дейінді? Бұл мартан алабыт хәп бүйгіт мебельный лак дейін. Бұл ану бұппыт. Темный дуб дейін. Ачағына тұқ бар. Тұқыт барда темный дубынан хатылған тұр. Аха, барда бір қырасқаннан хатылған тұрыр. Алар аңы пілін тұстар бұд, оте аң күтілара аген барыды. Тұны барда прямы үйдейіне көрдің қалтовқа ғыды барда әйінді күштір. Әрді? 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 Ага, бұл подставки для цветов оңырын жарыптанар. Иллен кәмегер, ол мағаннар әме тұралылар. Оны заказ бәді кейірер жүгіні. Ага, оны папа бұд біле тұтуға хаджар болын, пока бұл көй хоқ бұла хайың екен. Бұлен пока ака сылбап бұд, атакылық бұд. Тұлық сібекке түгі сылағы ең ұрынды барлының та.
Ага. Ага. Вася олох ус бете. Бартын бете оңорор. Дев курдук. Ага. Вот. А так телеграм канала. Ага. Бүгіге жүбайы оңғылағы жүбайы тұтуылағы желәғы жекергенге ұлжыттатып ұт. Олесовтарден келер береге дере көрсеққа дере.